Sobre o corpo humano. Comenzamos. O primeiro que temos que saber é que o noso corpo se divide en tres partes. Cabeza, tronco, extremidades. As partes da cabeza son ollos, orellas, boca, nariz, cellas e pestanas. As partes do tronco son peito, abdomen, espalda. As extremidades son mans, brazos, pernas e pés. En as mans tenemos seis dedos e sabedes como se chaman? Pulgar, índice, corazón, anular e meñique. Ahora ven algo moi especial. Sabedes que los seres humanos temos cinco sentidos? Os cinco sentidos son os que nos deixan percibir o mundo. E son vista, oído, olfato, gusto e tacto. Aquí deixamos uns exemplos co que podemos facer en barro cos cinco sentidos. Adiante! Adiante! Antes de rematar o programa, algo moi importante. Sabes que temos que facer para estar sans? Hacer ejercicio, Dormir 8 horas e comer san. Eso de comer san, como se fai? Aquí tenemos un exemplo. Comer moita froita e verdura. Alto. Carne ou pescado e cereais como a pasta e o arroz. Tenemos que beber lácteos, agua, agua e aceites virxes. Telespectadores, quedouvos claro? Si! Ahora poñelo en práctica. Hasta aquí o programa de hoxe. Vémonos na próxima entrega de Barrense Viaxeiros.